hwnwi abo bisas khai di. Nongni thani o kwthang kokthai abo nang kha. Karon Matthew 20 verse 35, a jaga hai hwnwi sao, "Ani kwthang kokthai norokni thani thangwi ani thani phainai. Ang norokno kok rimani abo nangya wngwi nong sakao tongla, norok jodi ani kokthai tongkha." Naidi, Kaitorni purpose nongni bwkha muchungmano sukdi. Obo ta hindi, mo haino ang income khaina haka, hai khaina haka, ang obo hai khe buti kai khaika, obo swngcharni riti niti bai kha no. Karon Kaitor se mo. No bebak ni sao, sio, Jisu Khristo mungsa se kebono riya khai a borok mungsa phano manwi manya. Amen. Jisu Khristo o swngcharo khoroksa swk borokno mungsa swk riya khai a borok manwi manya. Nangkha Kaitorno hambai. Hopung sapung hambai. Ekta hamari siko. Grace upon grace hinwi sao. Hamarini saka teibo hamari, aboni saka teibo hamari, aboni saka teibo hamari. Hamarini level nono o bukhukjwkno ang nono o kok sao. Nwng tini o swngcharo achai phaimani Kaitorni kokthai nini thani fulfill wngkha. Karon tangwi bangdi tei erdi a kokno somman rwui Kaitorni a kokno nwng yachakkha. Tei nwng tini Jisu Khristono obono nini chwrai kwthangno yapharnani. Obo wngkha Jisu Khristo nasikmani, bo muchungmani a bwthai nwng tini yapharna phaikha. Not only o church ya, o borok thani ya, representative khai hoito o chini chakra borok a kok se ya, Jisu Khristo tini yapharna phaikha. Ang tini kok kaisa no sai rwna muchungo. Nwng o chwraino jodi no hamjakha hwnkhe, nwng o chwraino jodi no hamjakha hwnkhe, nwng o chwraino phwrwngmungno tongo. Bi bo kabano bono ridi, bo obo hai wngkha ta kabidi bono, obo hai cha ridi ta kabidi abo ya. Nwng o chwraino, nwng o chwraini bisingtwi mwthang swngnani muchungkha hwnkhe, Jisu Khristo ni o chwraino yapharwi Jisu Khristo ni kok thaino omo. Kwbangma chini cherairok nok kuthumno tongo. Kwbangma pora phwrwngjago, tuition phwrwngjago, bibinno intelligent kok phwrwngjago. Phiya Jisu Khristo ni kwthang kok thaino phwrwngjakya. Haini bagwi cheng phano chaya wngwi thangwi tongo. Chengma to kahamno chengkha, phiya ba pai manliya wngwi thangwi. Bible ni a kok thai. Ang bagwi ta pokdi mayo no. O chwraino tini salo yaphar kaba, tini o date. Tini 30 tarik da, 29 tarik, 29 tarik, date swi tongdi. Guardian ang tini okokno sao, 29 tarik ni, tini September mas 2024, record khai tongdi. Jodi no norok bisingo phola tongkha hwnkhe, swngcharni riti niti twi phaiya ba girja simi norok yapharnai. Eba asol yaphar wngkha Hannani, a Hanna kha tamo? Samuel no Kaitor ni thani yapharmani. Norok atwi se muitu orai kha tongmani. Aboni borokno norok teibo hamari bo hamari khainai. Tei chini takhuk no ang sana. Nini o se boyes wngwi thangkha. Chini thani kung chulai jana mungsa phano kok kwrwi. Karon Jeremiah ni 9 verse 23, 24 a jaga hai hwnwi sao. Tamni sa khoroksa swk borok bini phanni bagwi kung ta chukdi hwnwi sao. Bini tongmani bagwi, gwnang wngmani bagwi bo kung ta chukdi hwnwi sao. Bini gyan tongmani bagwi bo, lekha pora tongmani bagwi bo kung ta chukdi hwnwi sao. Kung chukba khai aboni bagwi se kung chukdi, ang Jisu Khristo no si sai mankha, tei bono si sai. Kwbangma din wngkha nang bini uansukmani. Tini samung Kaitor ni chabi kwtalno twi phirmani. Obo Kaitorni grace. Obo kwtal khe nini hamari. Obo siya. Ang siya hwnwi saya. Siwino ang oro confidently obo sao. Mo just solution. First step siko, first step. First step siko, first step, yakhirikni first step siko. Je Kaitor nono hamari khaiya nang, abono yachagwi tongma. Jodi no Khristo kwthang nini bisingo nini nukhungo tongwi mano. Nwng bo jodi no Khristo tongwi mano. Aboni bagwi belai khe hambai Kaitorno norok mayo nwng o jaga phaidi puilano. Bubagrarok, ha tei swngcharno swnamwi kwplaisa Kaitor, hambai rw Apha, tamni nini grace, nini grace o chwrai tamni hwnba o chwrai nini chwngsacha nangwi, nini chwngsacha, nini heavenly chwngsacha. Apha nono sinima bai simiya, nono saiman. Apha nini thani yapharo tei suri sano, o chwrai nono sakiri wngnai. O chwrai khoroksa o swngcharni bini channel wngthung, bini kok, bini bisingtwi nini uanama singsa chwngsacha, ha chwngsacha.